Forseti, spurningin sem við alþingismenn stöndum nú frammi fyrir, hún er í raun og veru sú hvort athafnir ríkisstjórnarinnar 2007-2009 og athafnaleysi hennar, hvort þetta lýsir eingöngu vanrækt og gáleysi, eins og háttvirtur þingmaður Birgir Ármannsson taldi í ræðu sinni hér fyrir í umræðunni, eða hvort þetta er til merkis um alvarlega vanrækt og stórkostlegt gáleysi. Það er það sem við eigum að skera úr, miðað við sannfæringu okkar og miðað við drengskaparheit okkar unnið að stjórnarskránni, sem betur fer dæmum við ekki, það gera aðrir og það er mikil ábyrgð, en þá verðum við líka að gáa því eins og Sigurður Tómas Magnússon, fyrrverandi saksóknari, sagði fyrst í útvarpinu og síðar í allsherjarnefnd, að í raun getur saksóknari kveðið upp sýknudóm með því að falla frá ákæru. Í slíkri ákvörðun felst líka mikil ábyrgð gagnvart samfélaginu og framtíðinni. Áður en það er gert, þarf líka að gæta þjóðarhagsmunum, eins og þingmaður háttvirtur Robert Marshall held ég það hafi verið sagði fyrir þessari umræðu. Ríkisstjórn Geirs Haarde tókst kannski ekki upp sem skildi, segja ýmsir stuðningsmenn þeirra ríkisstjórnar sem eitt sinn voru og aðrir þingmenn með annars flokksfélaga mínir. En sakirnar voru þegar fyrir hendi þegar sú stjórn tók við. Óháð sakarefnum einstakra ráðherra, þá vil ég hvetja að minnstakosti þá samfylkingamenn sem telja að flokkurinn hafi verið fórnarlamb í ríkisstjórninni 2007, engum þá hér á þinginu sem sátu í þessari sömu ríkisstjórn, sem stuttana, sem alþingismenn, eða störfuð á hennar vegum til að rifja upp grundvallarrit flokksins fyrir kosningarnar 2007, rit hagráð samfylkingarinnar um jafnvægi og framfarir. Þar höfðu menn að vísu ekki hugmyndaflug til að spá fyrir fall bankana. Það er rétt, forseti, það er rétt hjá Guðmundi Steingrímssyni. Það höfðu menn ekki í maí 2007. En í þessu riti er því lýst í greinilegu og rökstuttu máli að hagkerfið voru orðið fársjúkt veturinn 2006-2007 og að næsta ríkisstjórn yrði að grípa til róttakra ráðstafana. Hvað var svo gert við þetta rit um jafnvægi og framfarir? Það var ekki mikið. Sjálfstæðisflokknum var eftirlátin efnahagsstefnan og við ráðuneytaskiptinguna þarna um vorið þá fékk samfylkingin aðeins einn hagstjórnarpóst, nefnilega viðskiptaráðuneytið, sem þá þurfti að kljúfa út úr öðru ráðuneyti og var sett af stað með fámennt starfslið og auglýst eftir ráðuneytisstjóra og yfir það var settur stjórnmálamaður sem ég virði mikils en var án sérþekkingar eða reynslu á þessu sviði og nýliði við framkvæmdavaldsverkefni. Á meðan sat gamli sjálfstæðisflokkurinn í forsætisráðuneytinu, í fjármálaráðuneytinu og í Seðlabankanum. En við í samfylkingunni tókum að vísu að okkur það stórmerkilega verkefni fyrir Ísland að koma hérlendum diplomat í öryggisráð hinna Sameinuðu þjóða. Forseti, það er eðlilegt að við tökum hér til umræðu verk ríkisstjórnarinnar 2007-2009 sem hóf feril sinn sem þingvallastjórn en er nú einna helst kölluð hrunstjórnin. Menn hafa sumir kallað eftir því til hvaða ráða hún hefði átt að grípa. Einn ræðumanna í fyrri umræðu virtist halda að hún hefði ekkert getað hreyft sig vegna hugsanlegra skaðabótaábyrgðar. Og þetta var ráðherra sem þarna talaði, hæstvirtur núverandi efnahags- og viðskiptaráðherra Árni Páll Árnason. Já, það er stórt orð skaðabótaábyrgð og ekki vona nokkur ráðherra þori í námunda við slíka ráðamenn sem getur reyft á sig skaðabótaábyrgð fyrir þjóðina. En þá er kannski rétt að líta á annars vegar á skaðabótaábyrgðina og hins vegar það gagn sem athöfnin geti gert. Það var ekki gert á þessum tíma og tveimur árum síðar gefur á að líta um skaðabóta ábyrðin á skaðin skeði en bótin á skortir og ábyrðin er út í móa. Málflutningur af þessu tagi að ríkisstjórn Geirs Haarde hafi raun ekkert geta gert hinn síðari á pólitíska planinu er þessar umræðu eiginlega lokið. Hún fór fram í desember, janúar og febrúar 2008-2009 og þessi málflutningur var hrópaður niður hér út á Austurvelli á þessum tíma og sú bylgja sem þar hófst svifti gömlu ríkisstjórninni frá völdum og kom á nýrri ríkisstjórn sem átti að endurreisa landið.
Og þeir þurfa að svara því sem telja að ríkisstjórnin 2007-2009 henni hafi að vísu ekki tekist sem skildi, en sakirnar hvíli allar á eldri ríkisstjórn, hvort það var þá kannski bara eftir allt saman einber miskilningur. Og ætti kannski að taka aftur og hefja gamlu stjórnina til ríkis á ný. Samfylkingin, og nú á ég við sjálfan stjórnmálaflokkin sem ég hef verið í 10 ár, stjórnmálaflokkin með uppundir 20.000 félaga, Samfylkingin hefur að sinni hálfu svara þessari spurningu um verk ríkisstjórnarinnar 2007-2009. Hvað sem sömur fulltrúar þess flokks hér á þingi kunna að vera að segja og hugsa og gera. Það svarar veitt á flokksstjórnarfundi, það er æðsta stofnun flokksins milli landsfunda, á flokksstjórnarfundi í Garðabæ, laugardaginn 17. apríl þessa árs, þegar sá fundur samþykkti erindisbréf handa sérstakri umbótanefnd sem nú er að störfum í flokknum á að skila af sér um miðja næsta mánuð. Og að gefnu tilefni og með leyfi forseta ætla ég að ljúka þessari ræðu með upphafi þessa erindisbréf sem var samþykkt einum rómi á 200 manna áhrifamiklum fundi. Og það er svona: samkvæmt ítarlegri og vandaðri skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis um aðdraganda og orsakir falls íslensku bankanna 2008 og tengda atburði má rekja rætur hrunsins til þess hvernig staðið var að einkavæðingu bankanna og markvissri stefnu um afskiptaleysi þar til svo var komið í ofvexti bankakerfisins að grípa hefði þurft til aðgerða í síðasta lagi árið 2006 til að forða hruni. Samkvæmt niðurstöðum rannsóknarnefndarinnar var því þegar of seint að bjarga bönkunum frá falli þegar Samfylkingin settist í ríkisstjórn 24. maí 2007. Hins vegar kemur afdráttarlaust fram í skýrslunni að grípa hefði mátt til margvíslegra aðgerða til að draga úr tjóni samfélagsins eftir að Samfylkingin tók sæti í ríkisstjórn. Þar liggur ábyrgð Samfylkingarinnar. Ég endurtek, hins vegar kemur afdráttarlaust fram í skýrslunni að grípa hefði mátt til margvíslegra aðgerða til að draga úr tjóni samfélagsins eftir að Samfylkingin tók sæti í ríkisstjórn. Þar liggur ábyrgð Samfylkingarinnar. Tilvitnun líkur. Forseti, að minnstakosti þar liggur ábyrgð þeirra ráðherra sem nú er rætt um hér á Alþingi. Og nokkurn veginn þar liggur ábyrgð okkar allra sem hér stöndum og getum ekki annað.